Майлы Қожа көшесінің бойымен жүйткіп келген Мерседес автокөлігі орталық саябақтың ішіне тоқтай алмай кіріп кеткен. Оқиға түн ортасында тіркеледі. Абырой болғанда жарақат алғандар жоқ. Қазір орын алған оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Республика даңғылы мен Қалдаяқ көшесі қиылысында екі автокөлік соқтығысып қалады. Оқиға түнгі сағат 1-лер шамасында тіркеледі. Мұнда ВАЗ 21-05 пен Lexus автокөлігі соқтығысқан. Қуанышқа орай ешкім зардап шекпеді. Lexus автокөлігін жол патрульдік полициясы полкының эвакуаторының көмегімен ақылы тұраққа көтеріп алып кетті. Ол шақты келе жатқанын жасын жан қойып, өтіп жатқанын машиналардың арасынан 626 Lexus шығып қалды. Артын кырыласым мен сол. Жоса қай жаққа қарап бұлайын деп отырмын. Прямой өтіп келе жатыр. Қай көше? Қалдаяқовадан Республика. Республика көшесінде шығып келе жатыр. Республикадан келе жатқан мен тіке келдім. Республикада қол шықтым тіке келе жатыр. Ол алдынан қай жерден шықты? Ол мына жерден шықты. Қалдаяқовадан. Қалдаяқов Республикадан осы Шамшы Қалдаяқовқа бұрылып қалды. Бұрылып қалды. Ешкім жаған жарақаттанған жоқ па? Жоқ, ешкім жарақаттанған жоқ. Байдыбек би даңғылының бойындағы жекеменшік дүкенінің алдындағы автотұраққа белгісіз азамат Мерседес автокөлігін қойып кеткен. Осы дүкеннің қызметкері жұмыс уақыты біткеннен кейін тұрақты жауып қойғанына қарамастан көлік егесі келіп кедергіні қиратып өткен. Күзетші оны тоқтатуға тырысқан. Оқиға жүрек сымтетігіне тіркелді. Күзетші дене жарақатын алған. Оны ұрып соққан азаматтың автокөлігінің мемлекеттік белгісін ол есте сақтап қалған. Демек көп ұзамай бұзақылық жасаған тұлға анықталады. Сен мәселесі тұр екен. Есіктің бәрін жаптым, шлагбаумды жаптым, жұмысшылар қайтып кетті. Арада бір 3-4 сағаттан кейін жаңа мәселесінің хозяйына келіп, машинаға отырып, сразу задний беріп, тура үстіне шлагбаумды бәрін қиратып кетті. Сіз тоқта деп айтсыз ба? Қиратып отқан кезде байқап қаламын да мен жүгіріп шығам, мен тоқта десем, тоқтамай қашып қояды. Алдынан шығып тоқта десем, мен қарап кетіп барады да машинамен. Көріп тұрсыз ба? Машина соғып болады. Жерден қолыма тасылып қалды, боковой терезесі сынды. Тоқта десем, өтіп барып, біраз жерге барып, 5 метр жерге барып тоқтадым. Қолыңыз не болды? Төбелестік екеуміз. Сонымен ары қарай кетіп қалды ма? Төбелестік, ішке қашып кірдім мен, заңның ішіне. Мобильный группа қарайды ғой бізге. Шақырысып аққаннан кейін. Пультті басып шақырамын дегенше ол өзі қашып кетті. Екеуміз біраз төбелестік іште. Бір өзі болды ма ол кісі? Бір өзі болды. Нөмірін бәрін білесіз ғой? Нөмірін бәрін. Үлкен кісі ма? Үлкен кісі. Тыңдаңыздар, орталық көшелерде тосқауыл қойылсын.